Kardom, ili running tikathar kini ada pabirta angton pen Citia ciklo ni phai si arni pen dipu dong hap tarabasa lapen the dong anat an bas celeng ponpo birta kimi dipu lapen dong hap there basa lapen the dong ana citia ciklo ni phai si arni pen bas celeng ponpo pasi bas kater warabang po amardi bepen pachini po bus driver basmati hem konglong katerwar amardi be pherang ke aphat ke pachini panalam theke dong hap there basa lapen the dong hawar arat atum jong sidi phurong sopikidam chia bang phubang phiatum tu polote nangkele ji chitia chikloni phai siarni benke bus cheleng ponpo di phula pen dong hap ka cheleng bus bhara namla ke inno long pen sika pharohini lapen loka chale risoi jangatum jong si bangsa basalong nangdun polote bus bhara jum chetji khusi bus katerwar amordi be hin pen pachini po bangso bus dong hap there basa ke bar ponji apor ada por phai pora achtim apor malom pensi di phurong supiana cheleng ponpo lapen di phuana pen bangso bus nakachuri ponthuji apor lake anarlo mate arni tili por phai hini apor pensi bangso abas lapu dong hap there basa lapen the dong ananan pali pupusi bas katerwar amordi be hin pen pachini po lapen bangso basalong kidun chia bang phu bang phi jong sido polote ke pachini ji aphan mobile number lake 6900383069 along le humri ignore ang tonalam ke chinchi aphan bas katerwar bang pu amordi be hin pen perang ke aphan ke pachini ponalam thile arju pondona denarong panarontiram Karbi News Aprangsi nili perangke tumhan kepan mangkong banggel son lo aprangsi perangke bitu man ke hang pen apor penang palit ekor aprangsi perangke klema photo man aprangsi choro pajir lo kardom lasi aprangsi lason lo perangke pan ke pan ko lo mangke niritum laso abas mate hem konglong there basa pen thedong lapen dong hap lapu wang pong ke denarong adipu an pali ye phan dowe rat te phan pachini ye phan si pherang ke tum phan ta ke hang lo lasi kadowe kedam ji akorte inge tum phan tame mane hithi gi dun sitame mane school gi dun mane adon heme che dam tame joy ki joy phangi mini po phan si ni tum ta la sobas ke ha inglong pen ha rong supian pacheleng populo lasi adap hadak pen nang barja por bangke bayi thora chitim la penangko nang chiru thui di phu pen nang chiru thui bangke ni to bangke di phu pen baji hini la sonsi pathik lo basa bar bang kon la dong hap ther basa thedong di phuleng thoran non matke lapu inglong pina pot sitame pharo hini ba sonsi mathalo neda narong penda pharo sira poke pe mati ja lasi pharo hini pola school samar tum phan pe ni pote komche o nanti pelante la sobat kacheleng panjike la September tarigi si arni pensi cheng pacheleng kon cheng ko September driver ke mane driver ta mina ma tondo anu ka pek tadu itum lon ani long na chara dun bang puta dogi chalo bonte chalo la West Karbi Anglong District Congress Committee atumpen BLA Boot Level Agent Training Pemanpon West Karbi Anglong District dong kamukam rong sopi along ke West Karbi Anglong District Congress Committee asai hemalong pai chikloni phaing kora player ni West Karbi Anglong District Congress Committee atumpen pater pipon si Boot Level Agent BLA Training Pemanpon Jai Mekalong Sibamoni Bora MLA Yadav Sagiari MLA President West Karbi Anglong District Congress Committee Maipu Agostiningi Dun Maipu Hemarikro Abarim EM Singh Teron APCC Secretary in charge WKDCC Asok Teron Secretary APCC in charge Ajit Dera President Joyram Ingti General Secretary Admin
Rongkhang Block Congress Committee, West Karbi Anglong District Youth Congress Committee Amaipu Mongol Singh Teron, Rongkhang Mandal Youth Congress Committee Amaipu, Hori Singh Teron, Bithung Mandal Youth Congress Committee Amaipu, Pitol Marak, West Karbi Anglong District Mohila Congress Committee Organizing Secretary Archana Boro, West Karbi Anglong District Congress Committee Dun Maipu, Biplop Marak Lapen, Kaprek Bangpuatum Chetongdun. Non Kebang GMLA election along Assam, West Karbi Anglong District Arlo Sitami, Ahoy Pen election ke patu Ponji Lapen, Congress Party Atum, Kachapahai Ponji Aphanpura, non pensi, Pregjam, Asai Long Chisik Chedang, Pidopono. Lason Thak Sini Pankora player ni Sitami West Karbi Anglong Adang PR Lokidoan, Boot Committee Atumaphan, Hang Ponet, Pen, Boot Level Agent Training Pidopono, Bangso Boot Level Agent Training ke Pidoponang Kokalam Theke Lapuheno Kedam Tang Bihara Long Ason, Wood Choromate, Wood Kanghu, Asai. Ason, Assam, West Karbi Anglong Arotami, Bangso Tamon Langno, Kepajab Long Lede Japhansi, Chitan Chipiriponlo. Bertholben Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. West Karbi Anglong District Congress Ahin Pen, Boot Level Agent, a leadership made training a program, KB Pon, Lasso training along, Boot Tin Pen, Ingnut, a BLA Nang Chetong Dunlo, total 337 pen ang tondak pini. Training pilo Kewangji 2026 election aputhak militum kedamtang chu Bihar along koson si vote chori pualam pen birthia danglong vote chudutlo lasophan nilitumta Assam along mate West Karbi Anglong longta lasop vote chori pua hormubang pawedeji phansi itum BLA a training pilo lasop BLA training ke pide da pid itum mena abutalong damsi hadak kedo a bielo pen komane jongsi amen avedet mate komane transfer det puside amen dokok komane cheboju apita amen dokok lahai gutte a details any fancy pinila so a program bi ponlo a BLA training bilo asi kewangji arni mate kewangji atu 2026 election of Harman ilitum West Karbi Anglong District Congress ahin pen chisik pon bomlo pini pen laso fansi pini laso a training bangta itum BLA fan pipon lo lasi nali tum fan pachini pon angke non nali tum da theklong bon lo Karbi Anglong Autonomous Council long bangke constitution pu hormo avedelo alang litum bangke amena jung pen men angho pen pu det protel laso hormo bang effect that titilo lasi nilitum congressman pui bangke as per constitution ko pimado laso teng pensi kewangjia porta congress tumbang claim pon popusi nalitum mangno pachini pon West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum penta Dongkamakam Town long ke pangthira jai me kidengpon West Karbi Anglong Dongkamakam Town Committee angkang along pai chikluni phain kora player ni West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen ke pangthira sai kidengpon Kedam tang ni phai cricket homani West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum hichi ke pangthira sai kidengpon lake Borthol ahithi lapen Satgaon ahithi along lalong ni ahithi along sikado kawi West Karbi Anglong Chamber of Commerce Committee atum pen claim pondo laso aphi puthot ni phaing korapli arni dongkamkam rong supi along West Karbi Anglong Chamber of Commerce dongkamkam Municipal Board dongkamkam Merchant Association atum pen chelang pet pensi hithi ke pangthira sai deng ponthulu Bangsu ke pangthir pon asai along ada por phai troxy dongkamkam town adang pi arlo ke pangthir pon asai deng pon lo lapen thongnok bia kumlena long ansetami pangthir pon atlo West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen bangsu ke pangthir sai ke deng pon theka pot dongkamkam Municipal Board Chairman pen tami kachoro lam thi pajerdo la ke pangthir boma hut kulat ke do anatum pen aphan tami ke chupangthir et pen ke do ber chi aphan than paritika athi hi thiaro ka chingthonang ji pulotangte aprangsi ka chupangthir pen si ke paprang nangji pusi than tikang lo bangso ke pangthira jai mekalong West Karbi Anglong Chamber of Commerce Chairman on Teron Vice Chairman Augustine Ronghang General Secretary Harsing Rongpi Dongkamkam Municipal Board Chairman Telesram Ronghang Ward Commissioner Serlongki Bay Im Ronghang Dilip Teron General Secretary BDS Singh Ronghang lapen kaprek committee members atum chitongdun
Bartholban Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Karbi Anglong Chamber of Commerce dan ben labang so cleanliness drive dongka town committee angkang anong kita yang kono betanan lihin ben bisa kero pidon po. To ano pin konstante atap dunia tadong pajolo ahok lo ini tuh prime minister nang kejap bon ten sos Bharat mane dongka lapen India olonga punon sadang punon lahai di pusame isi public place pinak lo lahai di jong te bitum kikom nai lo itu yon company pong nyok te la so kapang hir asai deng kon pulong ke la bang ke itu isi bang ke kilang mita do po isi bang ke kape ka super tame itum jok kon po la si kape ka ningi ta velo ida sebet ka bang ke la chamber of commerce atau pancuru lo ite alam itum la so asai deng ke dek kon po Na pen kijus nang li phana arjung tung nang lason alang li to awareness program deng pon lo lason dak tha kapre tum sta me chip inthiliat pen kedu nang jabu thang nang li men pisi message pi poning tung ini hin pen message ping tung ke lo chamber of commerce ko lo ladak bang ke merchant association punon even club satu manta kapre ka clubs do dak ba KSC tum punon ba women organization tum punon alang ni tum same laso awareness a program deng kono son te nili hin bang ke tuniri tapi kirim lo ema ini tum la ke ini kang khawar adim jong se khirat pulung te isi bang ke kilang mi ta do po nomor ini bang ke kapre ka kisu ke sami tum jok kon po KJA Rongkhang Hawaramay tum pentiri kamamay asahem kang pupon. West Karbi Anglong Rongkhang MEC constituency kepalo Hongkram Adarso Patua Klamalang Pai Cikloni Pain Kora Pli Erni KJA Rongkhang Hawaramay tum pentiri kamamay asahem kang pupon. Jai Mekalong Rongkhang Hawaramay amay pu Ron Thiram Group Kongchun Bang Chisong Ingling Dihin Rimbang Borsing Teron BD Sir Bolesor Hansi Karbi Customary Law Chairman Moniram Teron Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi Rongkhang Lems Vice Chairman Babu Timu Cleared up Terang Lapen Kaprek Man Penkiduatum Chetongdon Rongkhang Hawaramay tum pensatami Pining Indeng Tongke Praketom Hawarkar Birisonim Sorongaji Mission Me at Penkipachun Ponji Aphan Nipai Cricketom Arni Tirikamamai Seng Pondo Tirikamamai Seng Det Pena Pitching Kitchen Waiponsi Rongkhang Hawaramay tumpen Terang Krihini Humri Damsi Asona Lam Teaching Kitchen Ponsi Pining Indeng Tongke Praketom Hawarkar Birisonim So Rongaji Along Kidun Edji Aphan Lamchak Chipidun Elo La Sopi Indeng Tongke Praketom Hawarkar Birisonim So Rongaji Katalon Ponji Aphan Saidu Anamo Chingkijing Waiji Aphan Tirikamamai Asahem Thik Pondo Tirikamamai Asahem Thik Pondet Puthorni Phaing Kora Plier Ni Kadukabi Rongkhang Hawaramay tumpen Chilang Petpen Ing Pu Pondo Bang So Tirikamamai Asahem Kang Pualong Ada Por Vice Keba Por Ruby Singnar Pen KJA Rongkhang Hawaramay Alama Ing Thur Pondo Adun tu Indeng Tongke Praketom Hawarkar Birisonim So Rongaji Katalon Ponji Aphan Maro Testish Anujok Pitame E Pontulo La Sopi Indeng Tongke Praketom Hawarkar Birisonim So Rongaji Mission Me at Pen Kipajun Ponji Aphan Bidisar Kido Anatum Pen Chinki Chingwai Pontu Bartholban Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Lada nili tum Rongkhang Hawaramay Indeng Tongke Praketom Labang so Hawarkar Birisonim So Rongaji Katalon Ponji Adim Along Pini Saihem Ingpu Ponlo Saihem Ingpu Pondet Penapi Ilitum Ladak Lama Ilitum Laso Reception Mate Laso Tirikam Maipu Pini Labang so Lama Ingthur Ponlo Laso Pi Ilitum Nonjok Labang so Maro Hongjai Labang so Nojok Titami Ilitum E Somponlo Laso Pi Ilitum Mai Padoponlo Mai Padoponlo Ngabang Ilitum Tirikam Labang so Amai Puti Mai Cari Pon Pen Pini Samjin Pen Labang so Amai Pachun Ponlo Lasi Ahok Pet Ilitum Ladak Rongkhang Hawaramay Along Ilitum Pini Pen Keceng Asonsi Nilitum Along Wanglo
la pen ilitum ke klem ke dam nangji ladak dihin pen cenglok kadua be ilitum la bangso tirikama mai pen nilitum hawara mai pen ke pekpon tirikama mai amai phu la pen akong chun bang alang litum kapin khat ponateng la sancom doan mate asap komiti doan sitami alang litum asai pini pen ke alang litum phan aphadeng kipilo lapen alang litum pini pen ke sai ka cheklempo lapen ilitum ta ladak un anabang ke hawara mai pen sita cerap citu dun po lapen dak tirikama mai amai phu kongchun bang pen cenglok dun mai phu la walking president pen cenglok alang litum pini ka cerap ka citu dun je phan adaito mate alang litum phan arpu bange pek kon lo pini